Haino hailam sogo khajane takuk tei bukuk songrono somung channel tinike tui phajau ka Thaichuk mukhui chanai hinai sramai wa khwyaoi bahai ke saiman phading ke nailenan video pa esa jorti khe nor nai tongdi na hadero Thaichuk thaibrei na kha ebang koto koto kaisa ke chikon mane kelelekta ke tai thaitam ke ekdom koto koto obono poriskar ke khubbai grenai na hadi khuka gobang mangana hanai ang thaitam je khukjo thaisa koto manara ge rekha o thaini bel thaini nokai koto koto khuka kaisa ke kisa mundede inke kelele kaisa no khuka kai thamno tabo kaham ka sugurna na hadi ombai se rawi chanai obono nakha ang greater ombai khai chikon chikon kharanai tabo Thaichuk kaham kai sui na kha na hadi beleng tiro tongai mano obono kaham kai poriskar kai sui na nai beleng tiro maja khai bukhu khosiki naro kesang nai se na hadi omo haike ramani bagai obo poriskar kanyo raja go chikon chikon gura gura khano no funugana na hadi mti patla patla raja go omo haike no rabai nai jotono patla patla na hadi ekdom chakha hangke monok jagai thangnai ta warna nangya bo hai patla patla omo haike no jotono sirik bai grenai ang obo o thaisa bahan ekdom thaisa jotono rabai khe ang gura gura khaibe ke greater na hadi kholai kholaye kuno bahan torogliya ekdom bahan bo gobang ma nongkhorka obo haike no na hadi busuk gobang mangkha mo haike sramai mukhui chakhang kai warna nangya ke guluk guluk layo ke wa khya ta kai mangso bekrang ro wari phano mai sai mano logi logi no abo hai gabono ta thaini no bo ang sui rabai sinai jotono kaisa ka abo kisa kumun haingkha obono nahadas gobang ma rabai kha jotono ang thaita tamno rabai kha tabuk oboni bagai mosorok ready khaigrenai mosoko thangrenai nahade ang suno mosorok kha tarpore som kisaraka somrei mosokulka datino kepego ga asu bukur kepeg riya kisa bukur narnai mukhirogo kisa bukurok buljagi tongkhangka naithogo ge mosori nai tabuk bulnai mosoko thiguri bo kisari rekha norok na riya khaiba tongai mano color jodi naithokai chanan hinga kai mosoko thiguri no bo norok redita ge som rekha ang moso khulpru mosko thang khulpru som kisaro tabok taisa som ripika am pore chini kisari ruwana chini bo kisari rekha ketui khesana hanai taisa mix nani bagai Thaichuk rok bai kokhoi bai ketui bai mix nani bagai tabo kaham kai yak bai bulnai ekdom Thaichuk gaising belaino thokjago mukhui belaino kothok Thaichuk oba haike jotono bulbai khe na hadi ekdom mix khairebe khe jotono mosoko thang mosoko tei chini som jotono bulbai kha obono tabu rest tonai tonai 15 minute rest tonai tonana tambage hingkangke chini gelena nangma bagai kisa test khainai nai belaino kothok kha haipano rest tonai tonai chini gelena nangmani bagai 15 minute ne yagulo na hadang kaisa plate to khai chanani bagai ready khaina kha gobang ma obo busuk thogui tongkha na hadi ekdom mukhui hingang kai belai no thogo khutui ma choroyo nukha hangkai abo haike khakhayo norok buji mangkhana hanai umti haike khlaisa khangkai wa khya norok sadi greater bai hule taisa norok bai malai phinai haino hai next video hambai।